'S ann Ciadain bha mo thrioblaid mu dheireadh aig a' chruinneadh. An e caitheamh faigis a tha thu airson, Ciadain? Na bi amaideach, a Bhríd. Dèanamh toast a bha mi. Dhòigh mi. Uill, tha boladh iongantach às an toaster sin. Gluais a dhol obrach, a Bhríd. Aidan? Aidan! Bidh tu mo chuartú, Cynthia? Bidh, ach nì mi nas motha na tha thu sacailte. Faiceann tu sin? Càit fo dhia a thàinig sin às? Chan leamsa. Agus creidim gur leamsa, Aidan. Thàinig mi tuath thall, agus sin sin. Tha an sac agad. Uill, tha mise an trioblaid, na tha mo thaibhse gu h-àrd a-nis a' caitheamh faigis. Ò, sin a bheirt agaibh sacailte. Fan bomaite. Tha rud nach eil ceart an seo. Nì mi gu lèir le facal an fhear thu, Aidan. Nì thòrr duit a bhith gu peatrail a-staigh an seo, Joe. Bha sin nas sàbhailte taobh a-muigh. Ara, tha sin ceart. Ò, Joe, gu dè mar a tha Fiachra an-diugh? Tha e ceart. Dè? Uill, tha mi an dèidh a bhith a' cantainn le mo mhàthair, agus tha i air a bhith cinnteach gun robh deoch aige a' teachd na bhaile an seo an-dè. Mar sin, nuair a chaidh mise gu Càrlabhagh. Chaidh muid air sùil a choinneachadh, Joe. Coinneachadh. 'S nì deacrachd a bhith againn sin a dhèanamh an-diugh. Nì an diesel a bhith sa bhan aige le bhith sìos an-diugh sa bhaile mòr. Tha Aidan sacailte, a Chaluim. Agus 's coma gu dè deir tusa, chan eil e a' teachd air ais. Tha thu a' tachairt gun fhinish de chineal a bhith. Cò eile a thàinig a chaitheamh? Chunnaic mise, a Chaluim, agus is leòr sin, leis bogsa leat. Uill, thig leamsa innse dhut a-nis, bidh stailc ann. Uill, bidh seo. Bidh. Agus shìl e gur sin rud a dh'fhuair thu. Uill, a Mhìcheil, a bheil sibh a' dìol na h-àite gu fòill? Tha, tha, èist, tha sibh. 'S coma, cha bhi sibh a' dìol mòran, tha stailc air obair agam. Ah, Cynthia. Tha sin rud a tha iarrainn, stailc a bha san àite an Rocas Whittaker. Nì e, Cynthia. Tha mo mhàthair an dèidh innse dhomh gu bheil sibh a' dol a roinnt an t-airgid a gheibh sibh air FFC ann an trì chuid cothrom, eadar mo dhuine, ise agus Fiachra. Tha muid a' dol a bhith nar millionaires a-màireach. A Mhìcheil. Gu dè? An dèan na millionaires? Ò, a Mhìcheil, smaointich air. Bha muid àbalt an gnothach fhèin a thoiseachd. A Mhìcheil! Cynthia! Tha stailc tòisich agad. Bha mi a' call le stapadh. Èistibh, caithfidh a h-uile duine flaghairt fhèin a dhèanamh. Nan, a bheil Fiachra a' tighinn a-mach air stailc? Tha thusa a' gabhail agus e fhèin. B' fheudar nach bhuil fhios aige sin gu bheil muid air stailc air bith. Calum! Abair le Aidan gu bheil an job air ais aige, bidh e a-staigh. Eh? An do rinn e thaca? Agus a-nis tha thu ag iarraidh air a dhol air ais a dh'obair? Abair leis gun toir mi teans amhain eile dha. Ach seo an uair dheireannach, mus bi e a-staigh. Nì e mar a dh'fhaodas an t-seòrt leis e. Abair fhèin leis e. An tusa a thachair e? Is deiridh mi cò ris. Tha e a' dol abhaile. Gu dè fo dhia tha e a' dèanamh sa bhaile? Gu dè fo dhia tha e a' dèanamh an seo? An tug tusa am ball dha? Sin an t-amadan air ais sin, cuir sgairt air. Hello, Aidan. Tha Cynthia ag ràdh gun tig i air ais. Ò, tig a-nis. Dè tha sibh a' innse gu gasta? Dè tha? Tha sibh ag iarraidh air an uile gu bheil a-staigh gu gasta. Ò, thàinig bruadar às Aidan iad. Cha bhi sibh air a gabhail glùin, 's ma tha mise air ais aice. Tha fhios agamsa gu math gur i fhèin a tha ga faicinn an sin. Ò, deiridh gum bi. So, gu dè a-nis? Ò, chaidh sibh fhèin a dhol sìos agus labhairt leat. Aye. Abair leatha fhèin a thighinn a-nuas agus labhairt leam. Dhèanadh mi suas m' inntinn an sin gu dè nì mi. Ò, èist. Abair leatha gu bheil mi shuas aig an ùine ag iasgaireachd. Agus, b' e sin an àite a bheil thu a-nis? Air ùine, tha mi sa bhaile. fònadh am best man orra gur e an t-àm a th' ann. Right. Tha sinn ag iasgach an toiseach an abhainn. Right, uill, bithidh sibhse a-staigh. Ò, bogadh uainn, 's chan eil muidinne, gun tigeadh Aidan air ais. Hurry! Thalla leat, a-mach às mo shiopa. Tha Máire tar éis iarrtas a chur os comhair na cùirte.